Hello guys, good afternoon. आप लोग कैसे हो? तो मेरे ब्लॉग में स्वागत करता हूँ सबको। मैं आज नहाना के लिए आया। तो देखो नज़ारा, कितना आदमी मज़ा ले रहा है। नहाना के लिए सब आया है। देखो, ये बारिश भी होने वाली थी, पूरा अंधेरा हो गया। तो मैं सबको दिखाऊंगा कितना मज़ा ले रहा है, इसमें नहाता है। To haino hai lamsogo ani vlog o. Tini tukuna phaimani MBB college ganani pukhuro naidi tukulaimani borok kwbangma jak. Wansa rok bwswk tukulaijak bwrwi se pura. Abo oro iko khum bagan rok bo tongo, berai bo mano, tukulaimani satung ni bagwi. Rok bwswk bahai tongwi tongmo kha. Hingke norok nuk khna ro, berai bo mano. यहाँ पर देखो आप लोग पुल का घूम भी सकते हैं, कितना अच्छा नजरिया है। तो आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा थोड़ा बारिश भी आया है, देखो कितना ब्यूटीफुल। ये देखो पुखरी में कितना सारा आदमी नहा रहा है। देखो कितना बंदा, कितना मजा ले रहा है। Belai khe aram wngbai kha, watwi kisa kisa phai tongo, nai tukulaimani jak. Mane wanjwi rok. Obo wngkha Maharaj Bir Bikram College, MB. Hingke oro tukuna phaimani ang bo. Ang bwswk iko bwkha lama, ang college o thangmani. Hingke tukui paikha. Hingke iko campus rok no nukna. Belong. Hingke no nukna abo iko yang nai. Iko nai bwswk tamnani. Ekdom abo bolong khe tonio. Bubagra tang kwlangmani chini raja. Sap sutra phano khaiya. College o class choli tongkho. Oro khe campus oro bo. Agi bwswk bolong khai tonikha. Bubagra kosto khe tang kwlangkha. To oro je naikolnai rok borok khe bolong sap sutra khaiya. Buphang rok kotor kotor no maikha. Iko light rok se bolong khai thangmaikha, current bo nukliya.